Die Surinaams Bijbelgenootschap en de SBG, no hebben een organisatie die daar gewoon bezig voor bij die Bijbelpoe, aulan stongo chakwa die ututongo asana en voor bij moiti daar hin was sembe safen die Bijbel aki. En dat die doel voor SBG. Die doel voor SBG de daar dit dan bij moiti daar hier de tongo de ta Fransana hin was sembe sa fen die baby die wou te fugado voor lezen. E ja sa lezen se de daar moet een audio en de kaita ita haika ande fantoedai adi tongo di ita fusta itongo di lobby itongo di ita haika mo bunu de dikru aqui ta wo ko tanga fusol guta di wo tu fugaru gomiti hi sembe a hi de tongo de ita fan di sa fusta na so di lobby no hembe mita rupi op mita ka ita be happy da wan pisimoni wa donasi baka kan fusol guta di wo ko aqui godou kuma fa garu ke fa godou e ke no isa charimonico collegie a die kant of SBG ade a Henk Aron stati no budite ni kunegi na so ke no intachari monigo store a banco a de rekening no bu fu SBG of ke tu itambe di money over via banco ke no inango a die website fu SBG henda surfs@sr.net no nande inango luku hide informatie na so igwa social media sei no yo si SBG no yo kisi informatie fa isa happy buta wan donasi buta wan blessi fu dioko aqui musu go mo fara gantangi funu mi kembe libi non lezen non da wan sembe wan Bijbel gantangi funu namens SBG.